أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Allah hoódde, añí Hudar nozdik mazé hotágan beci fosón, hotágan beci mehbub. Ze onoikká ek báiyore arek báiye dawot dibo, dawot di baade nomaz torot dawot dibo, yáto dase jomat torot dawot dibo. E dawot gán mui nobir, mui dase Hudar nozdik mazé beci fosón.